بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى لا اله الا انت سبحانك ان كنا من الظالمين اما بعد Kaum muslimin dan muslimat jamaah salat subuh Masjid At-Taqwa Indu As-Sakinah Al-Mawaddah Bakaroh rahimakumullah alhamdulillah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan karunia yang Allah berikan kepada kita kembali pada pagi yang penuh berkah ini kita diperjumpakan di rumahnya yang mulia ini dalam satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ibadah salat subuh yang merupakan salah satu ibadah yang agung dalam agama yang mulia ini ucapan salat dan salam untuk nabi kita sallallahu <Sessizuk -tellan> alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya pada hari kiamat kelak, hari di mana tidak bergunanya harta hari tidak bergunanya anak-anak yang kita banggakan di dunia kecuali orang-orang yang datang dengan hati yang penuh dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita melanjutkan pembahasan 55 wasiat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi ini kita masuk kepada wasiat yang ke-48. Pada pembahasan fadhlu tasbih keutamaan kita bertasbih keutamaan di dalam bertasbih di dalam makna eh, fadhlu tasbih ini eh, di mana bahwa Allah Subhanahu wa taala menjadikan bagian dari ucapan kita itu ucapan yang mengandung pujian kepada Allah itu tasbih dengan mengatakan subhanallah dan ucapan tasbih ini bernilai sedekah di sisi Allah Subhanahu wa taala di mana di saat ahli suffa mereka datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan ya Rasulullah zahaba ahlud dusuri bil ujur orang-orang kaya kami ini orang-orang kaya di sekitar kami mendulang pahala yang sangat banyak wa hum yusalluna kama nusalli mereka salat seperti kami salat wa yasumuna kama nasum dan mereka puasa seperti kami puasa walakin yatasaddaquna bi amwalihim mereka bersedekah dengan kelebihan harta yang mereka miliki. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan solusi kepada masalah mereka. Orang-orang yang ingin kebaikan mereka tinggi di sisi Allah melihat dan sangat iri kepada orang-orang yang sangat beribadah yang rajin beribadah kepadanya. Sehingga mereka membandingkan pahala antara mereka dengan orang-orang yang ada di sekitar mereka dari kaum muslimin orang-orang kaya maka Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan solusi kepada permasalahan mereka ini dengan mengatakan awalaisa kullu tasbihatin sadaqah bukankah setiap tasbih itu sedekah wa kullu tahmidatin sadaqah bukankah setiap tahmid itu alhamdulillah itu sedekah wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa bukankah lafaz-lafaz ya. subhanallah alhamdulillah ya. Allahu Akbar itu merupakan sedekah. maka mereka semangat untuk mengucapkan itu kerana mereka merasa bahawa ini adalah jauh solusi dari permasalahan mereka dan mereka semangat untuk mendapatkan kebaikan yang sangat banyak di sisi Allah mereka amalkan semangat lalu kemudian Ternyata orang-orang yang kaya mereka pun mengetahui, dan mereka membaca tasbih, sehingga mereka kembali datang kepada Rasulullah. Ya, Bahwa mereka sudah tahu apa yang telah kami lakukan, maka Nabi SAW mengatakan, yasha. "Dan itulah kelebihan-kelebihan yang Allah berikan kepada siapapun dari hambanya yang Allah inginkan." Artinya bahwa dari kisah ini kita dapat mengambil sebuah pelajaran bahwa kita berusaha semaksimal untuk membasahi lisan kita dengan mengucapkan tasbih, tahmid, takbir dan ini merupakan dalam rangka zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ini adalah pesan Rasul di saat al-sarang sahabat yang datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah awsini wasiyati aku maka nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan la yazalu lisanuka ratban an zikrillah hendaklah lisan kamu itu basah Kerana banyak zikir kepadanya mengucapkan kalimat tasbih ini merupakan bagian daripada zikrullah subhanahu wa ta'ala dan orang yang ingat kepada Allah Allah berikan kepadanya ampunan dan pahala yang besar di sisinya. Nah, oleh kerana itu, mari kita lihat beberapa keutamaan-keutamaan ya, yang terkandung dalam pengucapan tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang pertama dari sahabat Nabi Abu Dzar radhiyallahu taala anhu kal, dia berkata qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul berkata kepada saya kata Abu Dzar ala ukhbiruka bi ahabbil kalam ila Allah maukah kamu wahai Abu Dzar aku sampaikan satu kalam satu ucapan yang paling disukai Allah ucapan ini disukai Allah Subhanahu wa taala dan cintai olehnya qultu ya Rasulullah aku berkata kepada Nabi akhbirni bi ahabbil kalam ila Allah tolong sampaikan kepadaku satu ucapan itu Ucapan yang paling disukai, disukai oleh Allah tersebut. Bakal. Maka Nabi SAW mengatakan, mari kita ingat baik-baik. Ahabul -baik. kalam, atau inna ahabul kalam ilallah. Sesungguhnya perkataan yang paling dicintai oleh Allah apa? Subhanallah wa bihamdi. Ya Subhanallah wa bihamdi. Maha suci Allah dengan segala pujiannya. Maha suci Allah Subhanahu wa Taala wa bihamdi. Ini kalimat subhanallah adalah sangat disukai dan dicintai Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah kita perhatikan betapa mudahnya kita mengucapkan ini subhanallah dengan ratusan bahkan ribuan kali bisa kita ucapkan tanpa membutuhkan waktu yang sangat panjang atau membutuhkan membutuhkan tenaga yang begitu besar. Subhanallah wa bihamdi adalah ahabul kalami ilallah. Kenapa demikian? Karena kita memujinya, menyanjungnya, dan Allah Subhanahu Wa Taala berhak untuk disanjung, berhak untuk di, disanjung. Ini adalah amalan ringan yang mendapatkan pahala yang sangat besar di Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sadar jemaah bahwa kita ini adalah orang-orang yang melakukan sebuah perjalanan yang terbatas waktu dan durasinya di dunia yang sangat terbatas waktunya tidak lama maka itu ikhwani Allah sediakan bagi kita amalan-amalan yang secara praktek ringan tapi secara ganjaran besar yaitu salah satunya ucapan subhanallah wa bihamdi karena kalimat ini mengandung sanjungan dan ta'zim kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ayah betapa mampu dan sangat memiliki waktu untuk mengucapkan ini. Ibu-ibu di rumah sambil menyiapkan ya diri, menyiapkan anaknya, menyiapkan rumah tangganya, maka basahi lisannya dengan memperbanyak mengucapkan kalimat ini sehingga tanpa terasa satu hari itu mendulang pahala yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadis dari Imam Muslim dan An-Nasa'i. Hadis yang kedua, wa fi riwayati wa fi riwayatin li Muslim ya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila dalam riwayat Imam Muslim bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya ayyul kalami afdal ya ucapan apa yang paling afdal qal mustafallahu li aw li maka nabi mengatakan apa yang Allah pilihkan untuk malaikatnya atau hamba-hambanya apa itu subhanallah wa bihamdi sama ini kalimatnya subhanallah wa bihamdi dalam riwayat Imam Muslim ketika ditanya apa ucapan yang paling baik yang diucapkan oleh seorang mukmin dalam kesehariannya apa subhanallah wa bihamdi Jadi sama-sama kita hidupkan ini. Hari-hari kita dalam perjalanan atas kendaraan dari rumah menuju tempat kantor kita, kemudian selama kita beraktivitas, kemudian kita pulang, hari-hari diisi dengan kalimat ini. Andaikan di atas kendaraan dalam sebuah menuju ke sebuah tempat, maka bisa kita ucapkan daripada kita melamun dan tidak memiliki makna, maka basahi lisan kita dengan memperbanyak tasbih. dengan perbanyak ucapan kalimat la ilaha illallah dan kalimat subhanallah wa bihamdi dan senantiasa kita memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam hadis yang lain dari Abdullah bin Amr radhiyallahu taala anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala subhanallahil azim wa bihamdi Ibarat ya, siapa yang mengatakan Subhanallahil Azim wa bihamdi, gurisat lahu biha nakhla fil jannah. Allah tanamkan baginya sebuah pohon di dalam surga. Nakhlah, pohon kurma. Bayangkan. Jadi kalau kita hari ini tidak punya pohon kurma, kita tanam saja untuk di akhirat kita. Modalnya apa? Mengucapkan subhanallahil azim wa bihamdi. Tidak perlu kita beli bibitnya, tidak perlu kita memupuknya, tidak perlu kita menanam. Allah yang tanamkan. Ya, dengan cara mengucapkan apa? Subhanallah alazim wa bihamdi. Hari ini, hari-hari ini orang berlomba-lomba berusaha untuk memperluas kebun sawitnya, maka kita berusaha untuk memperluas kebun kerumah kita di akhirat di dalam surga yang Allah tanam untuk kita. Dan tempatnya bukan di dunia, tapi tempatnya di sebaik-baik tempat, ya. Tempat yang abadi itu surga Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan mudah kita mendapatkannya. Subhanallahil azim wa Ya ada subhanallah wa ada subhanallahil azim wa Ini cara mudah kita mendapatkannya. Cara mudah. Isnadnya jayyid. Kemudian <tuh> yang, ke, yang keempat ada hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalibatani khafifatani ala lisani thakilatani fil mizan habibatani ila rahman ada dua kalimat yang sangat ringan bagi lisan kita mengucapkannya dan ternyata berat di dalam timbangan dan sangat disukai dan dicintai Allah tabaraka wa ta'ala yaitu subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim dari empat riwayat ini bayangkan lihat dari empat riwayat ini yang sudah kita baca semuanya adalah mentasbihkan Allah dan memuja, mensucikan dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebaik-baik ucapan subhanallah wa bihamdi. Kemudian ditambah dengan uh, hadis Abdullah bin Amr bahawa orang yang mengucapkan subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim wa bihamdi ada tambahan dan azimnya maka ditanamkan baginya satu pohon kurma di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Ada subhanallah bihamdi itu sebagai ucapan, ada subhanallahil azim wa bihamdi itu akan Allah tanamkan bagi yang mengucapkannya satu pohon kurma dalam surga dan dua kalimat disebut dengan dua kalimat ringan alisan lisan, memberatkan dalam timbangan, kemudian disintai oleh Allah Subhanahu wa taala, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Digabungkan kalimat-kalimat itu. Bayangkan. kan? Ya subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Dan betapa uh, agungnya agama yang mulia ini yang senantiasa mengajarkan kita pada kalimat-kalimat yang yang sangat indah kita memuja dan muji Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani wa akhwat fi din, Allah wa ra'akum. Inilah Islam yang senantiasa mendidik dan menjaga kita Tarbiyah kita agar kita menjadi orang-orang baik. Dan orang-orang yang mengucapkan kalimat-kalimat ini di dalam Islam bukanlah orang-orang biasa. Bukan orang-orang bi biasa. Karena az-zakirin Allah laki dan perempuan yang banyak berzikir itu Allah jadikan baginya ampunan dan Allah berikan kepadanya paha, pahala yang besar insyaallah subhanahu wa taala. Orang-orang yang membiasakan dzikir ini. Orang-orang yang membiasakan dzikir ini disebut oleh Nabi orang yang hidup. Orang yang membiasakan dzikir itu adalah orang yang hidup. Sementara orang-orang yang melupakan dzikir kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun dia masih hidup tapi telah dianggap orang yang mati. Mathalul ladzi yadzkur rabbahu walladzii la kama fil wal Umpamanya sangat jelas dan bedanya sangat jauh. Nabi SAW senantiasa memberikan perumpamaan agar kita lebih mudah memahaminya. Dan Nabi SAW menyebutkan dalam perumpamaan ini yes, dua kondisi yang sangat berbeda. Kondisi yang terpuji, yang senantiasa berzikir kepada Allah dan dianggap orang yang hidup. Ya, secara fisik, secara ruhi. Dan yang kedua orang yang tercela, ya, orang yang mati walaupun fisiknya masih masih hidup. Ikhwani dan akhwat fillinha wa biikum wa Tidak ada jalan untuk kita memperbaiki niat dan azam kita, memperkokoh semangat kita di dalam mengucapkan semoga ini adalah amalan yang paling sering kita lakukan dalam kehidupan kita menjelang sisa-sisa atau menjelang kematian kita. Disebut orang-orang oleh Allah orang-orang yang azzakirinallaha katsiran, laki-laki yang paling banyak ber berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika berbicara tentang zikir kedua kita siapa? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling paling sering berzikir. Sehingga satu ketika ada sahabat yang bertanya kepada Ainda, baginda kita, ya, ibunda kita Aisyah radhiyallahu taala anha tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Bagaimana yazkuru Rasul sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana Nabi itu berzikir?" Apa jawaban Aisyah radhiyallahu taala anha? Wa kana yadhkurullah fi kulli ahyani. Nabi itu berzikir dalam setiap kondisi dan keadaan. Apa maknanya? Dalam kondisi senang Nabi berzikir, dalam kondisi susah Nabi berzikir. Di pagi hari Nabi berzikir, di sore hari Nabi berzikir. Di saat dia berdiri Nabi berzikir. Di saat dia duduk berzikir. Di saat dia berbaring berzikir. Dalam kondisi apapun, dalam keadaan bagaimanapun dia dalam kondisi berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Qayyim menyebutkan puluhan faedah zikir yang ada di yang didapatkan oleh seorang seorang mukmin. Ya, eh, ada puluhan faedah yang didulang oleh seorang mukmin di saat dia dia berzikir itu. Bahwa di antara hikmahnya kembali kepadanya manfaat itu akan kembali kepada kepadanya kalau kita ingin termasuk salah satunya orang yang diingat Allah maka ingatlah Allah kalau kita ingin termasuk orang-orang yang diingat Allah maka ingatlah Allah Subhanahu wa taala jangan sampai kita melupakan Allah Subhanahu wa taala apalagi di dalam hari-hari kita yang sungguh itu adalah hari-hari yang akan dihisab Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kala ya apakah ia diisi dengan dengan perkara-perkara yang sia-sia ataukah ia diisi dengan perkara-perkara yang bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala ikhwani eh, wa akhwati fi din habibikum wa ra'akum masih banyak kalau kita ingin berbicara tentang bentuk-bentuk zikir dan bentuk-bentuk manfaat serta lafaz-lafaz yang telah ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan. Namun semua itu adalah ya, tidak akan cukup waktu untuk membahasnya. Ala kulli hal bahwa kalau kita kita bisa mengamalkan kalimat ini subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi sebanyak-banyaknya so, maka ini menunjukkan kita lagi baik dan lagi tersambung dengannya ya. karena kita berada dalam ucapan yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kita membaca subhanallahil azim wa bihamdi ini Allah tanamkan bagi kita satu pohon kurma di dalam surganya. Dan kita lafaz yang ketiga adalah subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim ini adalah sangat dicintai oleh Allah dan sangat memberatkan dalam timbangan seorang hamba nanti di hari kiamat kala. Mudah-mudahan Allah bimbing kita, Allah jaga kita. Allah arahkan lisan kita senantiasa bisa menyanjungnya dan senantiasa bisa kita memuja dan memujinya dalam setiap, dalam setiap keadaan dan kondisi kita sehingga kita mendulang pahala yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kala kita mendapatkan ya banyak kebaikan-kebaikan yang sudah kita lakukan dan itu tercatat rapi di sisinya. Mudah-mudahan kita sekali lagi diberikan Allah Subhanahu wa taala semangat dan taufik untuk bisa mengucapkan kalimat-kalimat ini dalam keseharian kita. Terus kita ajarkan kepada anak-anak kita, kepada pasangan kita, sehingga pun mereka mengamalkannya dan membacanya serta membiasakannya. Ya, maka inilah pembahasan kita bagi ini. Nur Allah SWT berkahi, Wa Taala berkahi. Wassalamu ala Nabiina Muhammadin Wasallam. Wa subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Orang yang keluar dari rumahnya menuju rumah Allah untuk menuntut ilmu syar'i maka sungguh dia sedang berjalan di jalan ilmu dan itu akan memudahkannya untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salakallahu bihi tariqan min turukil jannah barang siapa yang menempuh sebuah jalan jalan yang ditempuhnya adalah jalan menuntut ilmu maka Allah akan mudahkan jalannya untuk menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala orang yang berangkat ke masjid untuk menuntut ilmu syar'i dianggap sebagai Jihad fi sabilillah. Nabi al-shallat bersabda, "Man dakhala masjidana hadha", barang siapa yang memasuki masjid kami ini, yakni Masjid Nabawi, "liyata'allama khairan", untuk belajar atau mempelajari kebaikan, "au yu'allimuhu", atau dia mengajarkan kebaikan, "kal mujahidi fi sabilillah", adalah seperti orang yang berjihad di jalan Allah. Mudah-mudahan kehadiran kita di rumah Allah yang mulia ini, tujuan kita hanya satu, untuk mencari ridha Allah tabaraka wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari, ilmu yang memberikan keberkahan, yang menerangkan jalan kita dan senantiasa menjaga kita di jalan Allah subhanahu wa taala.